Tervist! Oleme siin Viljandi lähedal Polsteremma metsas, kus kohe on algamas tänavaaastane mulgikross. Tänu heale korraldusele ja tublidele sponsoritele on mulgikross üks populaarsemaid võistlusi nii Eestis kui Baltikumis. Ja seda nii pealtvaatajate kui sõitjate poolest. Tänavaast on korraldajad teinud rajale ka mitmeid muudatusi. Kuna mul enda uus kiiver ei ole veel värvimisest tagasi jõudnud, siis räägib teile neist lähemalt Toomas. Tere siis kõigile minu poolt. Läheme siis vaatame, mida siis korraldajad on rajaga teinud. No nii, raja esimene sirge siis, kus toimub kohtade jagamine just esimestel ringidel, millele järgneb siis kiire sirge peale hüpe, mis alati surutakse võimalikult maha, et rattad oleks maas. Enne küüre on nüüd hästi pehme kurv, kus väljast võttes on võimalik küürud hüpata 2 ja 2 ja kui seest võtta, siis tuleb need läbi sõita, millega kaotad kõvasti. Kohe pärast küüre järgib järsk tagasi pööre, mis on alati hästi soones ja hästi kivine, mis tuleb hästi kiirelt läbi võtta, sellepärast et kohe sellele sirgele järgneb kohe platoo hüpe, mis on siis üks võistluse pikem, et ligi 40 meetrine. Pärast seda tuleb kohe niisugune liivane hüpe, mis tuleb hästi täpselt sõita, et kurvisse ilusti ennast paika seada. Nüüd selle sirge peal on tehtud 2 hüpet, millest esimene on hästi lihtne, et kiirendada järgmiseks hüppeks, mis tuleb võtta hästi täpselt, et kurvisse ilusti kinni ennast pidurdada saaks. Nüüd siia teate jõudles on ehitatud 2 hästi järsku hüpet, just et kiirust maha võtta. Need sõitjate jaoks on hästi raske, kuna need tuleb hästi maha suruda ja hästi kinni pidurdada. Enne veel, kui metsa sõidetakse, on niisugune hästi pehme liivane kurv, mis alati läheb hästi auku ja hästi soonda. Kui oleme metsa jõudnud, siis korraldajad on seast ehitanud siia 2 uut hüpet hästi järsku, samuti joo maha võtmiseks. Sõitjatel on see paras pähkel. Kui siin metsast mäkke oleme jõudnud, siis järgneb pikk vasak kurv, mis alati on jääs. See aasta jääd ei olnud, on lihtsalt hea pehme vall. Nüüd jõuame raja kõige uuemasse ossu, kus on siis tõus ja mäe otsas on kohe tehtud platoo hüpe, mille järgneb kurv. See parem kurv tuleb hästi täpselt võtta ja hästi kiiresti, et säilitada hoogu. Nüüd enne, kui veel publik võtta, on tegelikult pikk vasak ja pikk parem kurv, mis lähevad sõiduaeg hästi auku. Nüüd jõuame viimase tagasipöördeni, kus viimastel ringidel alati toimub põhikohtade jagamine. See sirge on alati hästi aukus, siin tuleb kiirust säilitada, et teha võistlusraja siis pikim hüpe, mis see aasta on ligi 45 meetrit. Nüüd jõuame raja viimasesse kurvesse, kus on veel võimalik rünnata viimane ring. Ja raja siis lõpetab finišhüpe, et kes ees, see lehvitab siin rahvale. Selline oli siis 2007. aasta mulgikrossi rada, nii et näpp püsti ja nautid krossi. Muchas gracias Tomile rajatutvustuse eest ja nüüd asja kallale. 2007. aasta mulgikrossi hommikuses trennis oli kokku rajal 211 kihutajat. Nagu ikka tehti mulgikrossil enne tõsisemat sõitu tutvusring ka pealtvaatajatele, kus sõitjad ei püüdnudki oma nägu ja tegu kaitsmete kiivritega varjata. Kõige olulisem oli aga selle juures see, et seda rivi vedas ATV-l ei keegi muu kui Aavo Leok. Pealtvaatajaid oli kohal palju, nagu ikka, orienteeruvalt 5-6 tuhat persooni ja oli mida vaadata, sest mulgikross oli tänavuse Eesti, Läti, Soome maavõistluse esimene etapp.
Kõige pisev ehk siis niinimetatud emade-isade klass 56 cm tõi hulgaliselt rajale motospordi tulevikku. Võidutses Claudius Roosma, Don-Erik Laane ning Tamur Talviku ees. Palju õnne võitjate mammadele ja papadele samuti. Et nüüd ma olen rajalt maha võtnud meie eks-Nexuse Heleni, et räägi, mis värk siis on, et kuidas on siis mehed, motosporti, ilusad naised käivad käsi käes? Muidugi käivad, ülikõvana. Aga sa vist oled esimest korda krossi läks? Täpselt nii. No kuidas esmamulje nüüd on? Ülikõva, eriti kui sa elad kaasa just sellistele inimestele, kes on krossis väga kõvad. Et kui järgmine kutsutakse, kas sa oled ka nõus tulema muda siis hängima? Kui sa mind kutsud, siis jah. Ole vast! klassis oli kokku tulnud 23 noort krossarit Eestist ja lähivabariikidest. Rain Koht ja Pauls Joonas said mõlemad ühe esimese ja ühe teise koha. Võidu jättis koju Raini viimase sõidu võit lätlased teise koha vastu. Kolmanda koha kindlustas endale kolmanda ja neljanda kohaga sõitudes Karel Kutsar. Soomlasi selles klassis poodiumi lähedale ei lastud. Räägi, Henri, kus siis on, et sind pole tükk aega krossi rajal näha, et oled naisemeheks hakanud ja väikse pere laenu võtnud ja peret planeerid suure oga või? Ei, jalg on haige, ei ole saanud sõita, et nüüd vist on krossiga ühel pool, et hetkel ei oska öelda, et põlv on veel siseside või mis on sisesidemed on vähe tuksis ja ei kannata veel sõita. Aga sükest adrenaliini pauku ja sükest väikeste kripeldus sees ei olnud nüüd üle pika ajale krossil olla ja seda enam, et mulgikross on alati sükest suursugune, kus kõik, ütleme nii nimetades Eesti asjad on koos ja kõik sükest jõudu proovida, et ei tekkinud sükest kiusatust, et tahaks hullult tagasi rajale? No ikka tekkis, aga tuleb tagasi hoida, pole midagi teha, et jalg on haige, siis ei saa nii kiiresti sõita ja siis ei ole mõtet sinna tahapoole ka nende vähe aeglast temaga sõitma minna. Et ühesõnaga need, kes tahavad Henri Remmat näha, siis Tallinna ööklubide kunn on nüüd olemas jälle, sellepärast et sõita ei saa, et siis ma võin siin linna peal näha. Ei, ma teen trenni. Füüsilist trenni? Okei. Kus sa siis mulgimaal ära eksisid? Tere, Viljandi, tere mulgikrossi fännid. Kui ma tulin su vennale pöialt hoidma, ma olen ju ka nüüd krossimees. Ma vaatan, sa oled siin juba mitmendat korda, et sinus on ka takatanud see meeletu krossipisik või? Ikka, ma olen nii vanaks jäänud, ma ei viitsin palli põrgatada, ma hakkan nüüd motospordiga tegelema. Aga mis siis on see, mis tõmbab nagu sinusugust motokrossile ja kogu selle elustiile kõik sellega, et selles suhtes sa oled ju enamjaolt ikka siuke mingi räpivend, vaata, et hägis ka räpiüritustel, et kus siis on nii, et motokrossi sisse siia muda sisse? Ma ei oska öelda, see on uus liin vast ja avastamata mulle, ma proovin, vaata mis saab. klassis võeti ette juba 3 starti ning siin polnud eestlastel rohtu lätlase Krister Steko vastu, kes üsnagi kindla eduga kõik 3 startiga võitis ning lätlastele maksimumpunnid tõi. Edasi läks juba põnevaks. Andre Park oli 2 esimeses stardis lätlase järel teine, kuid 3. sõit enam nii hästi ei läinud. Lõpptulemuseks tuli 4. koht sõidust. Kokkuvõttes tähendas see võrdset punktisummat lätlase Mikus Petersonsiga, kuid määravaks said 2 esimese sõidud teist kohta, mis tagasid Pargile teise koha Petersoni ees.
sul on võimalus see koht öelda, et kus siis on Euroopas kõige ilusamad tüdrukud? Kas on see tõsi, et on Eestis või? On Eestis. Ehk siis on loota, et kui sina kunagi kellelegi sõrme paned, siis panustad ikka kohalike Eesti prouade peale või? Eestlanna ikka, jah. No aga siis räägi see suur saladus, et kes tahaks nagu Martin Leoki tähelepanu saada, et milline on siis sinu siuke ideaalne proua, kelle peale sul silm pidama jääb? Tavaline inimene. Kus krossi issi siis Aivar Leok ehk siis Aigar ja Martin Leok isa just sellel hetkel, kui nüüd on näha, mis on nagu maailmameistritel see võlusöök, no siin on melonit, siis ma vaatan, siis Aivar annab minna ühele vorstitekile, eks ju, juustuga ja juustuvõileib, nii et jätke kõik meelde, et kui tahate eriti kõvad vennad olla, mis tuleb süüa. Et kus siis on Aivar? Kuidas on üle pika ajal Eesti krossil olla? Ei, vägev. Aga juustuvorstist nii palju, et seda välismaal on väga vähe. Et need tuleb Eestis kilodega kaasa võtta? Võtame Eestist kaasa ja sellest ma naudin. Hommiku ma teda praen, siis lõuna ajal uuesti praen ja õhtul praen ka koos munaga. Aga kui siis ma vaatan, et või peale panustatakse lahja 50%, et miks siis nii? Kus siis nii kokkuhoidlikult? Võid üldse ei kasuta. Juust pääle, juust, vorst ja nii need kilod alla lähevad. Aga ma vaatan, et üheski korralikus krossibussist ei puudu ka meeletu energiajook. Arctic Sport on siin teema antireklaam, eks ju. Et kui siis on, et kas tegelikult ta on ka nii, et mõjub ilgelt hästi ja kõik tasakaalustab ja taastub, mis vaja on ja kõik vitamiinid? Hästi mõjub ainult Red Bull. Too annab tiivad ja saad õhku minna. Thanks! Uue nimega võrride klassis riisusid Koore soomlased. Meie enesetunnet tõstab ilmselt küll see, et teise koha saanud Harri Kullas on eestlane, kes aga elab ja võistleb Soome eest. Aga et tema keel pole kuhugi kadunud, seda kuulete kohe. Kõik 3 sõitu võitis ikka üsna kindla edumaaga konkurentide ees soomlane Jukka Pirinen, kes ei hoidnud ennast tagasi ka kiites mulgikrossi. Olin siin ka 2 aastat tagasi ja tookordki oli sama hea feeling. Mulgikross on väga hästi korraldatud võistlus, rääkis mees. Harri Kullas kogus punkte vastavalt esimesest sõidust 3. koha ning 2 järgnevast 2. koha eest. Pärast vigastuspausi oli rajal ka Leokite dünastia esindaja Martin Leok, kes esimeses sõidus tublit 2. koha sai. Kahjuks aga järgmised stardid läksid langevas joones, teises 4. koht ja 3. alles 8. Ometi viisas nendest punktidest, et saada MX2 kokkuvõttes 3. koht. Rannar Uusnale kokkuvõttes 7. ja Ardo Kauritile 8. koht. Et nüüd me oleme kinni püüdnud Harri Kullas, siis, kes on rahvuselt eestlane, aga võistleb ja elab Soomes ja samas ta pakub meile siin silmaelu ka vahepeal, käib oma nägu meil näitamas. Et räägi, et sa eelmine aasta oli päris pikalt Hispaanias olid. Ja et kui siis on Hispaania elu võrrelda kõige selle muuga? No et normaalne, no, et elu on nagu päris mitte nagu eriti nii hea, kui siin Eestis on ju. Et nagu inimesed nii nagu et prügi viestakse maha ja et nagu, no aga muidu, et sa soe ja niimoodi, et saab trenni teha, no normaalne, et Eestis ei pea siin najal kummidega hakkab meiega saagiga kuskil jääraja peal, et no et mõned rajad on, kus saab seal, et aga konkurenti eriti pole, aga no muidu normaalne, no saab vähemalt seda sõidu seda tunnetust kätte nagu kogu aeg. Aga kui nüüd on siis suures klassis sõita suurte meestega koos? No ikka, ega kõik vanad kollid on koos, et mitte midagi uut ei ole, et paar sõitjat on, mis muidu on sama, et vahet pole. Lihtsalt lähed annad ja täiega ja vaatad, mis tuleb välja.
No kuidas siis on, et räägi nüüd südamelt ära siis tüdrukutele ka. On see siis tüdruk olemas või ei ole? On. Vot nii, et võite ainult vaadata, kuidas Harri Krossi teeb rajas näppu visata. Thanks. Jaanus siin just rääkis, et vaata start läks nagu ta läks, seal kuldne keste alguses vist oli või? Et ta just rääkis, et ta oli väikse noorte vere laenu võtnud, et omale bussi saada, et Krossile tulla. Et räägis, värk on? No, võtsin jah laenu ja on selline vägev masin. Mõtlesin, et kulub marjaks ära. Et kui pisipärad tulemas, et see on vähemalt keda Krossile sõidutada või? Pisipere plaane veel ei ole hetkel. Mõtlen ainult enda peale, olen egoist. Nimelt ma võin valgustada, et Jaanus võttis noortepere laenu, et omale auto osta, et Krossil käia, vaata. Minu arust ostis sellest Veljaid endale ainult. Mul on juba räigelt kõva, noh. Ma ainult tahaks sõita. Niinimetatud kuningklassis oli rajal taas vigastusest paranev Juss Laanso, lisaks veel vennad Triisad, Jaanus Koval ning kõvad soomlased Mikko Kalatie ja eelmise klassi võitnud Jukka Pirinen. Esimese sõidu 4. ringil läks võistlust juhtima Toomas Triisa, kes kahjuks piledu käest andis, selle võitis üle Juss Laanso. Juss püsis liidrina finišini, teisena lõpetas soomlane Jukka Pirinen Toomas Triisa ees. Teises sõidus pidas Juss Laanso oma hea duelli Mikko Kalatiega, kellele ta kaotas lõpuks vaid 2 sekundiga. 3. koha võttis Toomas Triisa. 3. sõit aga Laansol enam nii hästi ei kulgenud, mees jäi tehnilistel põhjustel raja äärde. Mikko Kalatie võitis taas sõidu, seda sedapuhku 7-sekundilise sõiduga Toomas Triisa ees. 3. oli Viljandi oma poiss Jaanus Koval. Juss Laanso sai 3 sõidu kokkuvõttes 5. koha. Jaanus Koval oli 4., Jukka Pirinen 3., Toomas Triisa 2. ning esikoht selles klassis kindlalt soomlasele Mikko Kalatiele. Maavõistluse arvestuses läks etapivõit lätlastele, soomlaste ja eestlaste ees. Ja kes siis oli sinu lemmik esimene start? Toomas Triisa ja Jüri Triisa. Räägi siis, kuidas on nüüd üle pika ajal suures klassis sõita, et muidu sõitsid enne kogu aeg võrri, ehk siis MX2, et kui siis on vanema vennaga koos võistelda? Väga raske on, et pole päris pikka aega trenni teinud, et siin käevigastus oli. Aga muidu on äge suurega sõita, on hüppeda lihtsam vähe üle hüpata kui võrriga. Aga et siis tänase sõidu eesmärk saab vanemal vennal ära teha või? No alati. Aga Tom, räägi, sa olid jumalasta pikka aega, olid esimene. Et mis siis juhtus lõpus? Ma ei teagi. Pingutasin kõvasti terve sõit, et esimene olla, aga lõpus ikka käsi läks jämedaks jälle ja nagu ikka siin Viljandis ma algus hoidsin küll selleks, et vähe tagasi, et lõpuni kestaks see käsi vastu, aga ikkagi käsi on, siis lõpuks läks nii krampi, et enam ei jõudnud kinni hoida lihtsalt. Käed enam ei värise, käed on nii väsinud praegu, aga jah, et selles suhtes, et ma olin päris nääruses, et siuke, ma ei tea, ei osanud nagu kuidagi olla, et nii palju on seda vaba aega nüüd olnud ja nüüd, et noh, oled saanud elu nautida ja... Olin ära unustanud selle adrenaliini ja selle tunde, mis enne starti tuleb. Aga nüüd see vist on olemas, et kuna esimene stardivõit on käes, et vist päris hea oli seda finišilippu saada. Vist olemas on, sain ju kohe stardis väikse äratuse siin, et sõitsin puusse kinni. Siuke väike... Aga lõpp läks hästi, nii et selle koha pealt. Ma ei uskunud üldse, et ma suudan nii hästi sõita või et ma suudan võita, ma tõesti ei uskunud seda. Eriti nüüd, kui ma puusse kinni ka sõitsin, et see oli, et ma arvan, et ma natuke ületasin ka ennast praegu. Aga kuidas siuke siis esmamulje on? Vaata, esimene start oli päris lahe nagu MX1-l, et kus siis oli? No see on sama hea, et nagu sa ootad bussi peatusest, saad aru, buss tuleb ette, uksed lähevad lahti ja sa ei lähe peale, noh.
MX1 klassi võitja Niko Kalatee, kes siin ennemgi võidutsenud on, oli rahul ka sellel korral. Lahe võistlus, mulle meeldib Holsternõmmel sõita ja võita, nii rääkis juba nädal aega varem platsis olnud soomlane ja mees lisas veel, et kui vähegi võimalik, olen tuleval aastal taas kohal. Niko Kalatee mõte on hea ning kohtumisega kõigiga juba uutel mulgikrossidel. Nüüd me olemegi kätte leidnud kõige selle mulgikrossi, ehk siis kogu mulgikrossi algataja Bossu, kõige suurem kunn, kes kogu selle asja eest vastab, et kuidas siiamaani siis rahule jäänud tulla? Hästi on läinud siiamaani, keegi pole suurt haiget saanud. Ja ma vaatan, et iga aastaga ainult kogu see publiku arv kasvab ja kasvab, et olete meeletu töö jälle see aasta ära teinud. Et kas on nüüd niimoodi, et kas süda veel meeletu puperdab sees kuni viimase stardini või on juba pigem niisugune chill ja rahulik, et kõik on nagu toimib, kuidas peab? Muidugi viimase stardini, viimase sõite raja pealt maha tulekuni süda alati puperdab, sest kross on kross. Ja kuidas siis kõik need meeletud ovatsioonid nüüd õhtu maha laetakse ja mis siis õhtud edasi toob? Kus siis see afterparty on mulgikrossil? No mulgikrossil on teatud tava. Organiseerijad lähevad kõigepealt kogunevad ühte sauna ja räägivad, mis valesti läks, mis halvasti, mis hästi, mida tuleb järgmine aasta samuti teha, mida tuleb järgmine aasta teistmoodi teha. Ja ma arvan, et kella 10 jõuame kõik siis afterpartile. Aga kus siis on, et kui nüüd nii palju seda sõita on ära olnud, et mis siis on see esimene asi, mis sa mõtled, et see nüüd läks valesti, et mis me järgmine aasta ära parandame? No praegusel hetkel sellist väga teravat asja ei ole. Ei olegi, jah. Et ühesõnaga kõik mullikrossi fännid on järgmisel aastal jälle teretulnud seesama kohta? Noh, üks asi kindlasti, mida parandame, on toitlustus. Et järgmine aasta võtame ilmselt teise sama võimsa toitlustaja juurde, sest üks sellise võimsusega toitlustaja ei tule mulgikrossiga toime. Et ühesõnaga, et meeletud krossi hullud on krossi toitlustajad mulgikapsast ja hernesupist tühjaks juba söönud? Seda selleks, et mulgikapsast hernesupist, aga see, et järjekorrad on isegi MX1 stardi ajal, vaat see ei ole vastuvõetav korraldajale. Nii et järgmine kord siis kõik tulevad, on soovitada võtta oma pontsikud igaks juhuks kaasa, et siis ei ole vaja? Kindlasti mitte, järgmine kord ma olen kindel, et mulgikrossil on 2-3 korda rohkem toitlustuskohtasid. Super, aitäh!